guys, jadi sekarang aku mau unboxing paket. Tunggu ya guys, aku ambil dulu paketnya. Ini paketnya. Kalian tahu nggak ini apa? Ini ya guys sudah dibuka karena tadi aku nggak buka. Langsung aja kita buka, nggak pakai lama-lama lagi karena ini nggak pakai selotip ya. Jadi aku buka. Oh my god. Nih aku suka banget yang kayak gini nih, bisa dipencet. Tuh. Kan? Bener kan? Bisa kan? Kita taruh dulu. Kalian tahu gak aku beli apa paketnya? Tebak hayo. Bernama adalah ding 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 pijen. Kalian beli kan nih pijen? Ini aku beli pijennya nggak sama skincare-nya ya guys ya. Aku beli bedaknya aja dulu. Saja ini bedak ya guys ya. Bedak apa ini? Baby powder compact. Nih. Bukannya SMR aja. Mana sih bukannya? Langsung aja kita buka ya. Oh my god. Wangi tuh. Ini ya. Oh my god. Pijen, kalian kelihatan nggak sih tulisannya guys? Nggak ya? Langsung aja kita buka. Mana sih? Mana? Juga ya guys, aku cari banget buat pembukaannya. Tunggu. Ini aku udah tahu ya cara bukanya. Tadi aku nanya dulu karena aku nggak tahu. Mana sih ini? Bedaknya wangi. Tunggu ya guys, aku review satu-satu. Nih, sponnya lembut banget. Ntar ya. Maaf guys, berantakan. Terus ini bedaknya. Oh my god. Nih aku nyoba pakai dikit. Mukanya langsung beda. Oh my god. Nih aku tetap ditutup ya guys. Nih yang masih anak-anak juga boleh dibeli karena ini buat baby juga bisa ya guys. Tapi untuk usia kayak aku juga boleh. Kita plastikin lagi ya guys. Kayak gimana gitu ya? Pengen aja sih. Aku jadi besok kan sekolah ya guys ya. Jadi sekolah juga besok sih. Kalian ujian gak? Guys. Makasih ya guys yang udah mau ikutin Abang Ade 1621. Semoga kalian makin suka sama video di sini. Jangan lupa like, comment, and subscribe karena subscribe itu gratis. Kalian juga boleh beli pijen ya guys ya. Soalnya pijen harganya kayaknya murah ya. Pasti deh. Kalian wajib gak terlalu wajib, tapi kalian harus dibeli untuk bayi-bayi kalian, adik kalian, kakak kalian atau apa. Boleh kok dibeli. Ini cocok buat muka kayak aku untuk usia 8, 7, 6, 5 gitu ya. 4 dah terus sampai ke sananya. Ini cocok loh guys. Jangan. Dadah guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Kembali lagi nanti besok.